א גוטן אוונט ליל שישי פרשת ויחי, עס איז די אונטערשטע ליל שישי פון ספר בראשית, נעקסטע וואך גייט שוין זיין שובבים חברה, ס'קומט אזא שובבים אה! אבער א שובבים ווען מ'וועט זיך פרייען יעדן טאג, יעצט האבן מיר די זכיה צו קענען לערנען תורה אין שובבים און מיטהאלטן אלע לימודים אין שובבים, אונז האלט מיר יעצט אין די תורה וויאזוי יעקב גרייט זיך שוין אן אויף זיין last leg אין זיין לעבן, און ער נעמט צוזאם זיינע קינדער און ער גייט זיי בענטשן. די idea פון בענטשן די קינדער זעט מען פון אברהם אבינו, דער אייבערשטער האט צוגעזאגט פאר אברהם אז וועם דו גייסט בענטשן, ווער ס'גייט אז דו זאלסט קענען בענטשן, ומברכיך ברך, ער זאל האבן א כח פון בענטשן, און דאס האט ער געגעבן פאר יצחק, ער האט איבערגעגעבן די ברכות פאר יצחק, און יצחק האט געגעבן די ברכות פאר יעקב, און יעצט גייט יעקב געבן די ברכות פאר זיינע קינדער. now ביז אהער האבן די אבות נאר געגעבן די ברכות פאר איינע פון די קינדער, די אנדערע איז געווען גם ברוך יהיה, ס'איז געווען נישט, ס'איז געווען א official ברכה פאר איינעם, ווייל נישט יעדער איז complete. דא איז יעקב די ערשטע מאל במיטתו שלימה, אלע זיינע קינדער זענען הייליג און ערליך, כולם קדושים כולם טהורים, און ער גרייט זיך אן צו געבן פאר זיי אלע די ברכות. און אזוי ווי ער גרייט זיך אן האט ער געטראכט אז אז מען גייט מאכן א א ברכה פאר יעדן איינעם, אבער פאר מען גייט ווייטער וויל איך געבן א שכוח פאר די sponsors, ברוך השם אסאך מענטשן האבן זיך אנגערופן און געספאנסערט מיט שם די קומענדיגע טעג, און אויך שובבים גייט זיין א special sponsor כמנין שובבים פער טאג, דער עולם וואס וויל כאפן א תיקון, תיקון שובבים גייט עס הייסן, כמנין שובבים פער טאג, ווארפט מען אריין אין די אין די מוסדות, און ס'זאל זיין א תיקון פאר אלע אלע זאכן וואס מ'דארף האבן תיקונים, און מיט גרויסע ישועות זעט מען אויף דעם. so די היינטיגע די היינטיגע שיעור איז געספאנסערט ביי אונזער אלעמען באליבטען ר' מנחם בריעף, וואס אונז האלט מיר שוין יעצט זיין דריטע out of די זיבן, זיבן לעכטעלעך, און אויכעט איז געספאנסערט היינט דורך ר' אברומי בענעדיקט פון ענגלאנד, פון לאנדאן עיר הבירה, וואס איז היינט זיין יום הולדת, זיין געבורטסטאג, היינט איז דיין געבורטסטאג, היינט איז דיין געבורטסטאג, בום בום בום, היינט איז דיין געבורטסטאג, במילא איז א גרויסע זכות אז ער איז געבוירן געווארן, שכוח אברהם, אברהם, ויאמר הנני, אחד היה אברהם, און אויכעט קודם הצלחה אין כל ענינים פאר אלע, פאר אים, פאר אברומי און די גאנצע משפחה, נאכדעם, און אויכעט פאר שלמה דוד שמעון בן הניה, א רפואה שלימה בקרוב. אונז גיימער approach ן חזק חזק מארגענדיגע שיעור, אונז וועלן רעדן מארגן וועגן דעם, און מען גייט יעצט רעדן וועגן, שוין, לאמיר אריינגיין גלייך אין דעם, ווייל ס'האבן מיר 26 פסוקים, אונז וועלן בעזהשם continue ען אין די מארגענדיגע שיעור אויף נאך זאכן וואס איך האב געוואלט רעדן וועגן. לאמיר אנהייבן יעצט יעקב, ויקרא יעקב אל בניו, פסוק מ', קאפיטל מ ט, פסוק א'. ויקרא יעקב, און יעקב האט געלאזט רופן אל בניו אלע זיינע קינדער, ויאמר, און ער האט געזאגט פאר זיי, האספו, זאמלטס ענק צאם, ואגידה לכם, איך וועל ענק פארציילן, איך וועל ענק זאגן, את אשר יקרא אתכם, וואס וועט ענק טרעפן באחרית הימים, אין די end of days, אין די ענדע פון די טעג. זאגט שוין רש י, אז ביקש לגלות את הקץ, ער האט געוואלט מגלה זיין דעם קץ, ער האט געוואלט זאגן, עטס ווייסט וואס גייט זיין, עטס גייטס דורך גיין עפעס, אבער די end פון דעם גייט משיח קומען, איך קען נישט זאגן פונקטליך ווען, און ווי אזוי, און וואס, און אלע זאכן. אבער אזוי ווי ער האט נאר אנגעהויבן צו טראכטן אז ער גייט עס זאגן, ער האט אנגעהויבן צו זאגן, קום הער איך גיי ענק זאגן, האט זיך אים אפגעטון די די רוח הקודש, און ער האט נישט געזאגט פאר זיי ווען, אבער ער האט זיי יא געזאגט ווי אזוי, אזוי ווי צום זאגן די נעקסטע פסוק, יקרא יעקב לבנו ואמר התכנשו ואחוה לכון יסדאורי יסכון בסוף ימיו, זאגט רבי שמשון רפאל הירש, דער רב פון פראנקפורט, זאגט ער אזוי א שטארקע זאך, אשר יקרא אתכם, זאלט עטס וויסן אז וואס גייט געשען מיט ענק, it's a calling, עס איז גערופן, עס איז גערופן געווארן פאר דעם. נישט אזוי ווי פערצופאל געשען ביי ענק אזוי, פערצופאל געשען אזוי. איך גיי ענק פארציילן יעדן איינער פון ענק, עטס מיינטס אלע פון ענקערע ברודערס אז עטס האטס געהאט דאס איז געשען אזוי ביי ענק, דאס איז געשען אזוי ביי ענק. יעדער האט געהאט זיין רופונג פארוואס ס'איז געשען ביי אים, ווייל יעדער האט זיין שליחות. עטס זענטס טאקע 12 שבטים, אבער עטס דארפטס נישט זיין די זעלבע אלע, ווייל יעדער האט זיין אייגענע רופונג וואס עטס דארפטס טון. אזוי האט געזאגט אשר יקרא, ס'איז געווארן, דאס איז גערופן געווארן. און ויקרא יעקב לבנו ואמר התכנשו ואחוי לכון ית דערי יתכון בסוף ימיו אין די סוף פון די טעג, האט ער נישט געזאגט ווי אזוי, ער האט נישט געזאגט ווען זיי גייען קומען, אבער ער האט זיי יא געזאגט ווי אזוי משיח גייט קומען, ווייסט ווי אזוי? הקבצו, נעמטס ענק צוזאם, אפילו עטס זענטס אלע אנדערש, אפילו עטס האטס אנדערע שליחות, אפילו אזוי ווי עטס גייט זען יעדער איינער האט זיין אייגענע זאך וואס ער גייט טון, און וואס ער גייט האבן, און וויאזוי עס גייט זיך ענדיגן. יעדן איינעם איז destined צו עפעס אנדערש, איינעם צו מלכות, איינער צו כהונה, איינער צו בכורה, איינער צו לימוד התורה, איינער צו סחורה, יעדער איינער צו זיינע זאכן, אבער זאלסטו וויסן, הקבצו, נעמט זיך צוזאמען, אונז אלע איינס, כולנו בני איש אחד נחנו. דאס האט ער געוואלט זאגן פאר זיי, אז דאס וועט אויסלערנען א זאך, מען גייט פארטריבן ווערן אין גלות, וועט עטס וויסן די secret וויאזוי צוריק צו קומען איז, דורך אהבת חינם. אזוי ווי שנאת חינם איז ברענגט ברענגט גלות, אהבת חינם איז מקרב די גאולה. הקבצו נעמט זיך צוזאם ושמעו בני יעקב און הערטס אויס מיינע קינדער פון יעקב, ושמעו אל ישראל אביכם הערט צו ענקער טאטן ישראל. אזוי ווי עס שטייט אין מדרש אז ער אזוי ווי ער האט געוואלט פארציילן די קץ האט ער געזען אז די די רוח הקודש גייט אוועק, האט ער זיך זייער דערשראקן אז אפשר איינער פון די קינדער זענען נישט okay, אפשר האט ער באהאלטן דא עפעס א עשו אדער עפעס א ישמעאל וואס ער האט פארקוקט און ער כאפט נישט. אבער אזוי ווי ער האט עס נאר געוואלט זאגן האבן אלע קינדער תופס מחשבה געווען זיי האבן אנגעהויבן צו זאגן שמע ישראל! הער צו טאטי ישראל! השם אלקינו השם אחד! אונז אלע האלט מיר די זעלבע השם אלקינו השם אחד! זיי האבן אלע די זעלבע אבער אזוי ווי האט ער געהערט האט ער געזאגט ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ער האט זיך געפרייט און געזען אז פשוט ס'איז נאכנישט געקומען די צייט נתגלה געווען יעצט, מ'זאל נישט מדחה זיין די קץ, מ'זאל ווארטן אויף משיח'ן, אבער כ'קען נישט זאגן וואס וואס גייט דא פאר, און האט אנגעהויבן צו בענטשן זיי, און אסאך זאכן וואס קוקט אויס ווי ער שטראפט זיי און ער זאגט זיי מוסר, but אלעס איז געווען אין א way ברכות, און אויך שטייט אין אנדערע פלעצער אז אפילו נאכן מוסר זאגן צום סוף האט ער געגעבן א ברכה אזוי ווי ס'שטייט שפעטער מיט זען. זאגט דער פסוק ג' איז כרשי ישמעאל בן יעקב הקבילי אולפן מן ישראל אביכון. פסוק ג' ראובן בכורי, ראובן מיין בכור אתה, דו ביסט מיין בכור, כוחי וראשית אוני, דו ביסט מיין כח און דו ביסט די ערשטע פון מיין קראפט. יתר שאת, דו וואלסט געדארפט האבן מער פון דיין ברודער, למשל מיט כהונה, זאגט רשי, דו וואלסט געדארפט זיין די כהן, ויתר עז, דו וואלסט אויך געדארפט זיין מער מיט דיין ברודער אין מלוכה, דו ביסט די עלטסטע וואלסט געדארפט זיין די מלך. ראשית אוני מיינט צו זאגן אז א מענטש וואס וואס ער איז זוכה צו דעם, אז ער האט נישט געהאט אפילו קיינמאל, דאס איז געווען זיין ערשטע געלעגנהייט צו צו האבן קינדער, איז געווען דער ערשטער געווען ראובן, ס'איז נישט געווען, ער איז נישט געווען קיינמאל נישט געהאט קיין קיין אנדערע זאכן, דאס איז געווען ראשית אוני. זאגט ער, ראובן בכרי את, חילי וריש תקפי, לך הוה חזי למיסב תלתא חלקים, בחירותא כהונתא ומלכותא. נו וואס איז געשען? פחז כמים, דו האסט דיך אזוי געיאגט, אזוי ווי וואסער, דארטן ביי מעשה פון בלהה, כאטש דו האסט געמיינט גוטס, אבער דו ביסט דיך אזוי שנעל געיאגט און דו האסט אזוי שנעל reacted, and that's doesn't show leadership. אזוי זאגט די ספורנו מיין איך. אז basically, כדי צו זיין א leader דארף מען האבן מתינות, דארף פארשטיין, דארף מען דורכטראכטן, נישט טון כאפ-לאפ אפילו מען טוט ריכטיג, דארף מען עס דורכטראכטן פארן, כדי צו זיין א מנהיג. און דו האסט נישט באוויזן אז דו האסט דאס, במילא אל תותר, וועגן דעם וועסטו נישט זיין מער, כי עלית משכבי אביך, ווייל דו האסט אפגעטון די געלעגער פון דיין טאטן, אז חיללת יציע אהלה, דעמאלטס האסטו פארשוועכט די שכינה, יציע אהלה וואס פלעגט ארויפגיין אויף מיין בעט. על דאזלת לקבל אפך הא כמיא, ווי וואסער ביסטו געלאפן, ברמלא אהנייתא, חילק יתר לא תיסף, הרי סלקת בית משכב אביך, וכן אכלת לשבוע בריא סלקת. צום יא געזאגט, איך מיין דער חידא געזאגט נישט זאגן תרגום, ניין? דער רשש געזאגט איינמאל מקרא בלא תרגום. okay לאמיר גיין מיט דעם אויכעט. שמעון ולוי אחים אלעס, ס'קומט אויס אסאך מאל איז דא די פשט ווערט געזאגט אינעווייניגער. זאגט ער, יעצט איז שוין האט ער געבענטשט ראובן, יעצט גייט ער זאגן פאר שמעון, שמעון ולוי אחים, ביידע האט ער גערופן ברידערס. כלי חמס מכורסיים, עטס האטס גענומען דא כלי חמס, זאגט רשי, דאס איז נישט אונזערס די זאכן, דאס קומט פון אונזער פעטער עשיו, דיין פעטער עשיו, פון דארטן האסטו גענומען די ברכה פון פון בחר בך, אחר בך תחיה, האט מען געגעבן פאר עשיו, דו נעמסט פון דעם פונעם פעטער האסטו גענומען די זאכן? דאס איז נישט פאר אונז, ס'פאסט נישט פאר אונז, אונז האבן געהאט אנדערע וועגן וויאזוי צו האבן געארבעט, נישט מיט קיין שווערדן מיט אלע זאכן, און ס'האט אים זייער געבאדערט אז ער האט געזאגט בסודם אל תבוא אל תבוא נפשי בקהלם אל תחד כבודי, זאגט ער בסודם איז אפאר טייטשן, בסודם איז נארמאל איז ביי זייער פארזאמלונג, ס'טייטש ווען ס'גייט זיין די מעשה פון זמרי זאגט רשי, אדער די מעשה פון פון זמרי בן סלי און ווי נאך? יא, זאל מען נישט דערמאנען מיין נאמען אפילו, דארט האט מען געזאגט לשמעוני, נישט מ'רעדט נישט וועגן יעקב, דערמאן מיך נישט, די זעלבע זאך דארטן מיט די מעשה פון שכם, זאגט דער רמבן אז ער וואלט געדארפט, זיי האבן זיך גע'מל'עט, האסט דיך געבעטן זיי זאלן זיך מל'ען, זיי האבן זיך גע'מל'עט, און ווער ווייסט, אפשר וואלט מען געקענט מחזיר בתשובה זיין די גאנצע שטאט. און אונז וואלט מען געמאכט אזוי ווי אברהם אבינו געמאכט את הנפש אשר עשו בחרן, וואלט מען געקענט האבן א גאנצע שטאט פון בעלי תשובות, אונז וואלט מען קענען זיי וואלטן תשובה טון, ער איז געגאנגען ווילדערהייט און עס געטון די זאכן מיטן שווערד, נע, עס וועט שוין נישט זיין צוזאמען, לוי האט נישט באקומען קיין קיין נחלה, ער האט עס דארפן לעבן פון אנדערע, אזוי ווי עס שטייט, און שמעון איז אפגעטיילט פון לוי. בסדר, אדער מקובל בנתח כבודי כי באפם הרגו איש, וברצונם עקרו שור, און מיט זייער רצון האבן זיי אויסגעריסן שור מיינט מען צו זאגן יוסף. אונז דארפן פארשטיין אויך, אזוי ווי אין poetry זעט מען אסאך מאל, מ'קען עס נישט ליינען literally, אזוי ווי ס'שטייט, ס'איז דא poems וואס זאגן, און דער בער וועט פארצוקן די eagle, און ער רעדט נישט פון די בער פון די eagle, ער רעדט די בער מיינט די רוס, די רוסישע הייסן די בער, די eagle מיינט די United States וואס איז געגליכן צו א eagle, so so אסאך מאל זאגט מען די representation ווייל עס האט אסאך meanings. ווען יעקב האט געבענטשט האט ער געבענטשט מיט ווערטער וואס איז געווען זייער poetic אויף א הייליגע אופן, און יעדע ווארט האט געמיינט זייער אסאך זאכן, וועגן דעם עס אריינקוקן יעדע מפרשים, אלע מפרשים זאגן אנדערע זאכן אויף אלע זאכן, ס'איז אזויפיל, ס'איז דא פשוט פשט און ס'איז דא מדרשים און ס'איז דא גמרות און ס'איז דא רמבן און רדק און אברבנאל, יעדער איינער האט הערליכע זאכן, אונז גיימיר נישט מאריך זיין צו לאנג אויף די זאכן, but יעדער איינער איז welcome אריינצוקוקן און זען, אלעס איז שיינע זאכן וואס איז דא, אבער דא פשוט זאגט ער אזוי, ברצונכם איז ענקער זייער ווילן עיקר שור, האבן זיי געוואלט אויסרייסן יוסף וואס ער גייט גלייכענען צו א שור, ארור אפם, ער האט געשאלטן זייער צארן, ענקער צארן זאל געשאלטן ווערן, נישט חס ושלום האט זיי געשאלטן, כי עז, ווייל עס איז זייער שטארק, ועברתם און זייער זייער, ווי מען רופט עס, גרימצארן, כי קשתו, ווייל עס איז א, ווייל עס איז א הארטנעקיג, אחלקם ביעקב, איך וועל ענק צעטיילן צווישן די קינדער און אייניקלעך פון יעקב, ואפיצם בישראל, און איך וועל זיי צעשפרייטן צווישן די קינדער פון ישראל, שבט לוי וועט נישט באקומען קיין חלק צווישן די שבטים, און ממילא איז אויך ווערן אפגעטיילט פון שמעון. נאכדעם גייט ער צו יהודה, אזוי ווי ער האט אנגעהויבן צו רעדן צו שמעון לוי און צו ראובן, און יהודה האט געזען, אה-אה, יעדער באקומט מוסר דא, אוי וויי וואס ווארט אויף מיך, יהודה האט זיך שוין געציטערט אזוי, כ'דענק מ'האט מיך ארויסגעווארפן אמאל פון ישיבה, מיך מיט נאך א בחור, און איך האב געהערט די מגיד שיעור איז אריינגעקומען האט אנגעהויבן צו יענעם זאגן יענעמ'ס נאמען, ער דארף ארויסגיין די רגע פון בית מדרש, איך האב געוואוסט איך קום next, איך האב שוין ארויסגערוקט די באנק אזוי עס זאל נישט מאכן צופיל noise ווען מ'גייט זאגן מיין נאמען, איך האב שוין געקוקט א אויג ווי מיין תפילין בייטל ליגט, און איך בין געווען גרייט אז ווען מ'זאגט מיין נאמען, און נאכדעם זאגט ער און יואל, נאך פאר לעבאוויטש בין איך שוין געווען אינדרויסן, איך האב מיך ארויסגעשמוגלט פון דארטן, און און נעבעך, און מ'האט געזאגט יענעמ'ס נאמען איז יענער געליגן אזוי, און ער האט געווארט, הא? מיך? ער האט נישט געכאפט מ'זאגט זיין נאמען אפילו, און יעדער האט געזאגט אהא, דו, יא, איך בין שוין לאנג געווען אינדרויסן. so, יהודה האט געהערט אז מ'גייט דא מוסר זאגן, ער האט דאך געוואוסט אז ער האט א, ער האט פוטער אויפן קאפ, ער האט דאך געהאט די מעשה מיט תמר, ער האט געהאט מיט, ער האט זיך זייער דערשראקן, so האט ער, ער האט אנגעהויבן צו back ן ארויס, ער האט געזאגט או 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 אוי, ער האט אנגעהויבן ארויסצובעקן, האט ער געזאגט יהודה, נע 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 נע, אתה דו, יודוך אחיך, פאר דיך האב נישט מורא, קום אהער, קום אהער, דו ווייסט ווער דו ביסט, יהודה? ער רעדט צו זיין זון יהודה, איך האב 12 קינדער, אבער יארן שפעטער, guess וואס אלע בני ישראל גייען זיך רופן? זיי גייען זיך רופן אידן, זיי גייען זיך רופן נאך דיך, נאך יהודה. so ווער זאגט עס? דער חידושי הרי"ם זאגט, פארוואס דווקא יהודה? ווייל אים האט מען געגעבן א נאמען פון gratitude, הפעם אודה את השם, ווען לאה האט געזאגט, און דאס איז א איד איז, א איד דארף צו קענען דאנקען אייביג, מודה אני, מודים אנחנו לך, ס'איז אלעס אבער לשון יהודה, ממילא פאסט עס אז א איד זאל ווערן גערופן א איד. שפעטער זעט מען טאקע מרדכי הצדיק, כאטש ער איז געווען איש ימיני, אבער פון בנימין איז ער געשטאמט, אבער מען רופט אים איש יהודי היה, בשושן הבירה, שמו מרדכי בן יאיר בן שמעון, איש ימיני, ער איז געווען א ימיני, ער איז געווען א בנימינער, אבער מען האט אים גערופן איד, ווייל ווייל אלע בני ישראל גייט מען רופן אידן איין טאג. אזוי זאגט יהודה, קום אהער יהודה זאגט ער, קום צוריק דא. עתה יודוך אחיך, דיינע ברידער וועלן דיך לויבן, זיי וועלן באשיינען מיט די מלוכה, דו גייסט ווערן מלך. ידך בעורף אויביך, דיין האנט וועט זיין אויף די גענאק פון דיין פיינט, דאס מיינט זאגן דו וועסט זיי נאכיאגן, דו וועסט זיין שטערקער פון זיי, ישתחוו לך בני אביך, אלע ברידער וועלן זיך בוקן פאר דיך. דאס טייטש, ס'וועט זיין, ס'גייט זיין א מורא'דיגע, דוד המלך וועט ארויסקומען פון דיך. און און משיח גייט ארויסקומען פון דיך, in other words, די future, דו ביסט די future פון אלעם, אלע גייען וועלן צוקומען צו דיך, אפילו ווען משיח וועט קומען, גייט מען נישט זאגן אה יהודה, איך דארף יוסף, איך דארף, מען גייט וועלן צוקומען צו יהודה, מען וועט וועלן ווארטן אויף דיך, גור אריה יהודה, קודם זאגט רש"י, זאגט דער תרגום, שולטן יהי בשריה, קודם גור. צו זיין צוערשט וועט זיין אזוי ווי א יונגע לייב, אריה, און נאכדעם וועט ער זיין אזוי ווי א אלטע לייב, יהודה. יהודה מיינט צו זאגן אז ס'גייט ארויסקומען פון דוד המלך, וואס שטאמט פון יהודה, מטרף בני, פון די פארציקונג, ס'טייטש פון יוסף און פון תמר, בני עליסו, האסטו זיך אפגעטון. און וועגן דעם, אין די צייטן פון שלמה המלך, כרע, וועט די אידישע וואלק קניען רבץ כאריה, ס'וועט הויערן אזוי ווי א לייב וכלביא אזוי ווי א לעמפערט, מי יקימנו, ווער וועט זיך טרויען אים אויפצושטעלן, ס'וועט זיין אזא מין fear אויף כלל ישראל, מענטש די גאנצע וועלט וועט ארויפקוקן אויף אידן, לא יסור שבט מיהודה, וועט זיך נישט אפטון א ריט פון די הערשאפט פון די ראשי גליות פון יהודה, און מחוקק און א געזעצגעבער, וואס מיינט די נשיאים, שפעטער, מבין רגליו פון צווישן זיינע פיס, וואס טייטש פון זיינע קינדער, עד כי יבא שילה, וויזלאנג משיח וועט קומען, און דא זעט מען א ראיה פון די תורה אז משיח גייט קומען. כי יבא שילה, זאגט מען שי איז א ס'איז א צוויי ווערטער שי לוי, מ'וועט ברענגען מתנות פאר אים, אזוי ווי ס'שטייט משיח גייט אלע nations ברענגען מתנות פאר אים, און אויך זאגט רש"י שהמלוכה שלו, ווייל די מלוכה איז פאר אים, שי לוי, ולא יקהת עמים, פאר אים וועט זיין א פארזאמלונג פון פעלקער. דא שטייט basically אז משיח וועט ארויסקומען פון יהודה. קוק אריין אין די אין די תרגום, לא ידע עביד שילטא מדבית יהודה וספרא מבני בנוי עד עלמא עד דייסא משיחא, יעץ ויצמח פקונה וקרב משיחא, ווילאנג משיח וועט קומען, די דיליה היא ומכעיסה, פון אים וועט זיין די מלכות וליה ישתמן עמא מיה. נעקסטע פסוק שטייט אוסרי לגפן עירו עירה ולשריקו בני אוסרי לגפן וועט איינשפארן ס'וועט זיין עס וועט זיין די future זאגט ער, ער האט נישט גערעדט וועגן משיח נאך אזוי ווייט אז פון די פון די גאולה, but ער זאגט וויאזוי ס'גייט אויסקוקן, ס'וועט אויסקוקן אז ארץ ישראל וועט זיין אזוי פיל אזוי זאט, ס'וועט זיין אזויפיל וויין וועט ארויסקומען פון ארץ ישראל, ס'וועט זיין די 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 וויין די ס'וועט זיין אז איין וויינגארטן, די אייזל וועט זיין busy מיט איין וויינגארטן, ווייל די אייזלעך פלעגן קוועטשן פאר די וויינען, און און נאך פשט, ס'וועט זיין אזויפיל טרויבן, ולשרקה, און פאר א צווייג פון א וויינשטאק בני אתונו, וועט מען דארפן האבן א יונגע, בני אתונו, וועט מען דארפן האבן א יונגע אייזל. כבס ביין לבושו, ס'וועט זיין אזויפיל וויין, מ'וועט זיך וואשן די קליידער מיט וויין. ובדם ענבים סוסו, און מיט בלוט רויטע וויין פון טרויבן וועט ער וואשן זיין קלייד. האבן מיר שוין געלערנט אין די זוהר אז דא איז די מרומז אסאך זאכן, אין די אוסרי און עירו איז די י' קי, און די כבס ביין מיט וואשן מיט רויט מיט חסד מיט גבורה, אז משיח איז שוין באשאפן געווארן פארדעם, און משיח וואשט אויס דורך די בלוט פון די שונאים פון פון ישראלים, אלע מיני זאכן וואס מרומז אין דעם. חכלילי עיניים מיין, רויט וועלן זיין די אויגן פון אסאך טרינקן וויין, ס'וועט זיך אסאך ווייזן, ולבן שיניים מחלב, און די ציינער וועלן זיין ווייס פון אזויפיל מילך, אדער דא פשטים זיי זאגן אז די פעלזן, די ביין, די בערג פון די רויטע וויינגערטנער העט אויסקוקן ווי רויטע אויגן, עיניים, עיניים, פארוואס עיניים הייסט בערג? ווייל דו שטייסט אויף א בארג קענסטו זען ווייט, so הייסט עס עיניים, אויב מען שטייט אויבן זעט מען ווייט, ס'איז עיניים, און די ציינער איז די פעלזן שטיינער, דו זעסט א פון די ווייטנס שטיינער, פעלזן אדער שיינע בערג, קוקט עס אויס ווי ציינער, און ס'איז שיינע ווייסע שפיציגע beautiful דאס, אזוי ווי איינער האט אמאל געזאגט, יא רב, אז אין שווייץ איז דא אזאלעכע שיינע הערליכע views, ס'איז נאר א שאד אז די ביי ס'איז נאר א שאד אז די בערג פארשטעלן עס. okay, זבולון, יעצט גייט ער, ער האט שוין גערעדט וועגן יוסף, ראובן שמעון לוי יהודה, ניין יהודה, יעצט גייט ער צו זבולון פאר יששכר, פארוואס? ווייל יששכר און זבולון איז דאך געווען, יששכר האט האט וואס? געלערנט, און זבולון האט געדילט מיט ביזנעס, so וועגן דעם ווייל ס'שטייט אין אם אין קמח אין תורה, די מאנינג דא פאר די sponsors, מען ברענגט אריין קמח איז זיין תורה, איז זבולון, זבולון, זאגט ער לחוף ימים, זבולון וועלן זיין ביים בארטן, ביי די בארטן איז די port, די port ווי ס'וועט זיין אזוי ווי רש"י זאגט א חוף ימים תהיה ארצו, ער וועט וואוינען ביי די ביי די port במקום הנמל, וואו דארטן וועט זיין שיפן קומען און שיפן גייען, די airport, די train port, אלע ports ווי מענטשן קענען ברענגען און טראגן סחורה, דארטן וועלן זיי זיין, והוא לחוף אניות, און ער וועט שטענדיג זיין ביים בארטן ווי דארטן איז די port ווי די שיפן קומען אן און ברענגען אריין די סחורות, וירכתו, און זיין סוף גרעניץ על צידון וועט זיין לעבן צידון. יששכר חמור גרם, יששכר וועט זיין אזוי ווי א ברייטבייניגער אייזל, רובץ בין המשפתים, ער הויערט צווישן די גרעניצן, אזוי ווי ער וועט נישט ער וועט נישט שלאפן בייטאג און ביינאכט, ער וועט זיין אייביג busy לערנען תורה, ער וועט שלעפן די די עול פון תורה, וירא מנוחה כי טוב, און ער וועט זען זיין חלק אין ארץ ישראל אז עס איז גוט, ס'איז א געבענטשט לאנד, ואת הארץ כי נעמה און די לאנד עס איז זיס, ס'געט ארויס זיסע פירות, ויט שכמו, און ער האט גענייגט זיין אקסל. לסבול צו ליידן די פלאג פון עול תורה ויהי. און איז געווארן למס עובד א שטייער צאלער פאר כלל ישראל מיטן פסק'נען שאלות, און נאכדעם קומט אריין דן, דן, וואס וועט ארויסקומען פון דן? דן וועט ארויסקומען שמשון הגיבור וואס ער שטאמט פון שבט דן, ידין עמו, ער וועט זיין א שופט, און אויך ער וועט זיין, ער וועט ער וועט זיך נוקם זיין אין אלע פלשתים, כאחד שבטי ישראל, אלע שבטים וועלן זיין united מיט אים, און ער וועט זיך פאר זיי אלעמען נוקם זיין, אזוי ווי ס'שטייט ביי שמשון הגיבור, ווי ער איז געשטאנען דארט און ער האט צוזאמגענומען אלע גרויסע פלשתים אין א גרויסן זאל, און ער האט געזאגט, באשעפער, זכרני נא, זכרני נא, אה אה, וויאזוי? חזקני נא, אפילו ער האט שוין נישט געהאט די האר, ער האט שוין נישט געהאט קיין כח, האט ער געבעטן געב מיך נאך, נאך אביסל כח, אך הפעם הזה, אה טא טא, אך הפעם הזה, און ער געגאנגען, יא, אללאהו אקבאר, אלעס איז געפאלן, און ס'איז געווען תמות נפשי עם פלשתים, ער האט זיך געבעטן אז ס'זאל ער זאל אויכעט שטארבן אפילו מיט די פלשתים, ער האט געוואלט קער נעמען, און ער איז געווען דער לעצטער שופט, אזוי ווי ס'שטייט, יהי דן נחש, א דן וועט זיין אזוי ווי א שלאנג על הדרך, שפיפון, וואס מיינט שפיפון? זאגט רש י שפיפון הוא נחש, ואומר אני, און איך זאג שקרוי כן על שם שהוא נושף, כמו ואתה תשבני עקב, ס'איז נושף, דאס מאל גייט א שלאנג פאר ער גייט בייסן גייט ער שפיפון, ער געשוויפט, ער געהיסט, שפיפון. און און האבן דא נאך מפרשים וואס זאגן אז ס'איז דא א שלאנג וואס הייסט שפיפון, און דער שפיפון ווען ער קומט אן הוא שפיפט ער. על האורח הנושך עקבי סוס, ער גייט נאר א בייס די פיס פון א סוס און ער קען אים אוועק לייגן, ויפול רוכבו אחור און זיין רייטער גייט און ער פאלט אין די back און די פערד איז אזוי. און במילא דער שלאנג דא דער שמשון האט געהארגעט אזוי די פלשתים און מיט די ס'וועט ארויסקומען פון דיך גרויסע זאכן זאגט ער. און נאכדעם, קוק אריין וועסטו זען ווי די תרגום זאגט עס געהעריג קלאר ארויס. יהי דן נחש, זאגט ער, יהי גברא דיתבחר ויקום מדבית דן. ס'זאל זיין א מענטש וואס וועט אויסגעוועלט ווערן און וועט ארויפשטיין פון די בית דן. אימתי דתרמי על עממיא, ומחתי תתקף בפלשתאיא, כחיוה חרמן ישרי על אורחא, וכפסנא יחמון על שבילו. יקטל גבורא משריות לפלשתאי, פרשן עם רגלוהן, יעקר סזבון רסיכן, וימגר רכביהן לאחירוי. פון דא הערט מען די ווארט ויתמגר, וועט פאלן. נאכדעם זאגט זאגט יעקב אבינו לישועתך קיוויתי השם, אדער זאגט מען אז שמשון האט געבעטן די תפילה, לישועתך צו דיין ישועה קיוויתי השם, האף איך רבונו של עולם, אדער איז דא מפרשים וואס זאגן אז יעקב האט געזאגט דאס אז איך קען מיך שוין נישט פארלאזן אויף מיינע שופטים אויך נישט, ווייל קוק אן אפילו ער וועט געהארגעט ווערן צום סוף אפילו ער איז געווען דער hero אבער ער איז געווארן געהארגעט, so מ'וועט זיך נישט האבן קיינעם וועם צו פארלאזן נאר אויף דיך באשעפער, אונז האבן נישט קיין קיין שופטים אונז האבן נישט האבן קיין מיליטער, אונז האבן נישט האבן קיין קיינעם, איין זאך אונז האבן האבן אין לנו רק את אבינו שבשמים, און דאס זאגט מען יעצט טאקע לישועתך קיוויתי השם יעדע נאכט פאר מען גייט שלאפן זאגט מען דעם אז פאר זאל מען צוקומען צו די ישועה פונעם אייבערשטן, לישועתך צו פאר דיין ישועה קיוויתי השם האב איך געהאפט באשעפער לפרקנך סברית השם, דאס ווייסט יעדער איינער די דריי פסוקים, די דריי ווערטער. חמישי, פסוק י ט, גד גדוד יגודנו, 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 איך קען עס נישט אויפהערן צו זאגן, גד גדוד יגודנו, איז אויך איינע פון די זאכן וואס מען נוצט קעגן מזיקים. so גד, דער גד גדוד איז א מחנה פון מיליטער יגודנו, זיי וועלן זיך צוזאמזאמלען והוא יגוד עקב, און זיינע מחנות וועלן צוריקקומען פון די מלחמה מיט אלע פיס טריט, קיינער וועט נישט פעלן, ס'וועט נישט זיין zero casualties, זיי וועלן גיין טו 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 טו, זיי וועלן אלעס ערלעדיגן, דער גאדישע, oh my God, ס'וועט זיין אנדערע מהלכים. גייט ער next צו אשר, מאשר, פון אשר, שמנו לחמו, זיין ברויט וועט זיין געזאלבט אין אויל, זיי וועלן האבן אזויפיל אויל, זיי וועלן זיין פעט, נישט נאר זייער ברויט, but אלעס וועט זיין דארטן זאט, מיט פעטיקייט, מיט אלעס, זיי האבן אזויפיל אויל, והוא יתן מעדני מלך, אז פון זיין אויל וועט מען אויסוואקסן די קעניגליכע גוטע שפייזן, אזוי ווי ס'שטייט שפעטער טאקע, אז מ'האט געשיקט פון דארטן, האט מען געשיקט אויל צו, ס'שטייט דארטן, ער ברענגט אראפ, וויאזוי? יא, ווי זאגט רשי? אנשי לודקאיו לשמן, מ'האט געשיקט אהין דארטן, האט מען געמוזט האבן די אויל. next, נפתלי אילה שלוחה, נפתלי, הא, דער נפתלי אילה, אזוי ווי א געשיקטע אינד וואס לויפט שנעל, אזוי שנעל וועלן וואקסן די פירות, יופ, הנותן אמרי שפר, זיי ווערט געבן די פירות שיינע לויב געזאנג, אמרי שפר, שיינע, שפר איז שיין, שיינע געזאנג, לויב געזאנגען. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, דאס זאגט מען אין די, אין די, ביי די ספרדים זאגט מען דאס פאר, אזוי ווי אונז זאגט מען קיין עין הרע, אונז זאגט קיין עין הרע, קיין עין הרע, עכט איז קיין עין הרע. so, בן פורת יוסף, דאס איז, יוסף איז א זון פול מיט חן, בן פורת עלי עין, א זון פול מיט חן אויף יעדער קוקט אויף אים, בנות צעדו על השור, אזוי ווי עס שטייט אז די פרויען האבן געטרעטן ווען מ'האט געזען יוסף דורכגיין, זיי אלע האבן געוואלט צוקוקן און זען יוסף'ס שיינקייט, ס'איז געווען, ער איז געווען עפעס אזא מין פראכט, אז יעדער איז געקומען אויף די חומה נאכלויפן און זען יוסף, דאס איז איין פשט. נאכדעם דא נאך פשטים אז פרס, א לשון פון פרו ורבו, אז זיי האבן א כח פון זיך פארמערן אז ס'איז נישט דא קיין עין הרע דארטן, און אזוי ווי די פיש, אזוי וועלן אויך די קינדער פון יוסף וועלן זיך פארמערן. און ס'איז דא אסאך מדרשים און פשטים אויף דעם. און שיר איז אויך נאך פשט, קוק אריין אין רשי, ס'איז דא אסאך פשטים. וימרירוהו, מ'האט אים פארביטערט, ורבו און ורבו און זיי זענען געווארן קריגעדיג מיט אים, ושטמוהו, מ'האט אים פיינט געהאט, בעלי חצים, די מענטשן וואס זייער צונגען זענען אזוי ווי פיילן. ותשב באיתן קשתו, און עס האט זיך באזעצט באיתן מיט שטארקע קשתו זיין קראפט, ויפוזו זענען געווארן באגילדעט זרועי ידיו אויף די ארעמעס פון זיין הענט, מידי, ווען עס איז געקומען צו אים פון די הענט פונעם אייבערשטן אביר יעקב, וואס ער איז דער שטארקער פון יעקב, משם רועה פון דארטן איז געווארן א שפייז, ער האט געשפייזט אבן ישראל, פאר די קעניגרייך פון ישראל, אויך האט דאס טאר טייטשן אבן איז א לשון פון צוויי ווערטער אב און בן, ס'הייסט די טאטע יעקב מיט די קינדער, אלע זענען געווארן געשפייזט דורך דעם וואס ער איז געווארן משנה למלך האט ער געראטעוועט די גאנצע די גאנצע זאך יעדן איינעם. מאל אביך ויעזרך, פונעם אייבערשטן פון דיין טאטן האסטו באקומען די אלע זאכן, ויעזרך און ער וועט דיך העלפן, ואת שקי מיטן אלמעכטיגן איז געווען דיין הארץ, וואס דו האסט נישט צוגעהערט צו פוטיפר'ס ווייב, ויברכך און ער וועט דיך בענטשן ברכת שמים מיט ברכות פון הימל, מעל, פון אויבן, ס'טייטש רעגן וואסער, ברכת תהום און ברכות פון אפגרונד, רובצת רחץ וואס הויערט אונטן, ס'טייטש די קוועלער און די טייכן, ברכת שדיים, די ברכות צו זיין א געזונטע טאטע, ורחם און צו קענען זיין א געזונטע מאמע, צו קענען האבן געזונטע קינדער. ס'מיינט צו זאגן אז זיי זאלן זיין פרוכטבאריג און זאלן קענען ערלעדיגן און deliver ן, אזוי ווי אזוי ווי א מענטש, א מאמע וואס nurse ט, sustained, און און ער געבט פאר די קינד זאל אויפוואקסן געזונט, די בעסטע איז ווען א קינד nurse ט פון די מאמע, בעסער ווי any formula און בעסער פון אלע זאכן, ווייל דארטן ליגט אלע ווייטאמינען און אלע זאכן וואס א קינד דארף האבן, אזוי אויך האט ער אים געגעבן די ברכה אז סיי די טאטע און סיי די מאמע, אזוי ווי אויך אזוי ווי א מאמע געבט די ריכטיגע זאך, ס'צילט גלייך צום קינד, ס'איז נישט אזוי ווי ס'האט נישט קיין, ס'גייט גלייך צום ציל, די זעלבע זאך אויך די מענער, די טאטע זאל גלייך קענען האבן קינדער און גלייך קענען האבן די שפע, זאל קענען משפיע זיין אז ס'זאל קענען ברענגען קינדער גלייך. ברכות אביך, די ברכות פון דיין טאטן, די ברכה וואס דער אייבערשטער האט געבענטשט דיין טאטן, גברי האבן זיך געשטארקט על ברכת הורי, אויף די ברכה וואס דער אייבערשטער האט געבענטשט מיינע עלטערן. דאס הייסט די ברכות פון אברהם און יצחק זענען געווען נאר אויף ארץ ישראל, און די ברכות פון יעקב זענען געווען פון איין עק וועלט ביזן צום אנדערן עק וועלט, עד טבעת גבעת עולם, ביז צו די גרעניצן פון די הויכע בערג פון די וועלט, תהיינה זאלן זיין אלע ברכות לראש יוסף אויפן קאפ פון יוסף, ולקדקוד און אויפן שפיץ קאפ, אויפן מח, נזיר אחיו, פון דעם וואס איז געווען אפגעשיידט פון זיינע ברידער צו זיין א קעניג. מיט דעם האבן מיר געענדיגט די 26 פסוקים, און דא שטייט אויך, גיב א קוק, אינטערעסאנטע זאך, אז נזיר אחיו, זאגט רשי אז ער האט זיך אזוי, אז ער איז געווען אפגעטיילט פון זיינע ברידערס, אז ער איז געווען אזוי ווי א נזיר, וועגן דעם האבן מיר געזען אנהייב פון די ביי ויגלח, יא, האט שטייט דארט אין תרגום אז ער האט געשוירן נישט מיט א מיט א מיט א ווי הייסט עס מיט א גומעסער נאר מיט א שערל ווייל דאס האט ער געמעגט שערן ווייל ער איז געווען א נזיר אחיו און נאכדעם און נאכדעם ורבותינו דרשו אז ער האט זיך אזוי שטארק איינגעהאלטן דעמאלטס ווען ס'איז געווען ביי די אשת פוטיפר אז עס איז געווען מורא'דיג שווער פאר אים דאס און ער האט געטון אלע זאכן וואס ער האט געהאט מיט זיינע כוחות אז ווייל וואס איז געשען? ווייל ער איז שוין געווען, ער איז שוין געווען אין די מאמענט ווי ער האט שוין געפילט אז, you know, איך בין א victim אין אלע זאכן, איך קען שוין דורכפאלן אין אנדערע ווערטער. און guess what, ער האט דורכגע walk ט, און ער האט געזען דמות דיוקנו של אביו. ער האט געזען זיין טאטן. אין שפיגל. וואס הייסט געזען זיין טאטן אין שפיגל? נישט געזען קיין שפיגל ביז דעמאלטס. נאר דאס איז געווען, דאס איז מיין פשט, קען זיין ס'שטייט שוין ערגעץ, אז ער האט געטראכט, נע, ווי קום איך צום טאטן? מיין טאטע איז געווען א ריזיגער צדיק, א יעקב און איך בין דא און יוסף, איך האב מיין, איך מאך מיך שיינע מיין האר, איך בין, איך בין יוסף, איך בין שוין אויף א אנדערע מדריגה, איך בין שוין פארכאפט אווי, איך בין שוין אין מצרים, איך בין שוין צווישן די מצריים, נע, איך בין א victim, מיין טאטע האט נישט מיטגעמאכט וואס איך האב מיטגעמאכט, כאטשיג ער האט מיטגעמאכט but איך מעג שוין, איך בין אלע זאכן. ווילאנג ער האט אנגעקוקט צו קוקן אריין אין שפיגל אריין און ער זעט דארטן, ער זאגט, ניין, דו ביסט, דו ביסט, ווייסט ווער דו ביסט? דו ביסט דער זון פון יעקב, דו ביסט יעקב, דו ביסט יוסף, דו ביסט, דו ביסט סאך מער ווי דו מיינסט. און ער האט אנגעהויבן זיך צו respect ן מער, ער האט אנגעהויבן צו זען, דו ווייסט ווער דו, דו ביסט יוסף בן יעקב, קוק אן, דו קוקסט אויס ווי דיין טאטע. און ס'שטייט, ער האט זיך דערמאנט דעמאלטס א ניגון וואס זיין טאטע פלעגט זינגען פאר אים ווען ער האט אים געלייגט שלאפן. און ס'איז דא וואס זאגן אפילו דער ריזשינער האט געזאגט אז די ניגון וואס ער האט געזינגען איז די ניגון וואס זיין טאטע האט געלייגט פאר אים שלאפן, ער האט זיך דערמאנט אין דעם ניגון. און אזוי ווי געהערט די ניגון האט זיך דערמאנט אין דעם, האט אים געכאפט א מורא'דיגע התעוררות תשובה, און ער האט געזאגט no! וימאן און איז אנטלאפן פון דארטן. so א איד איז צוגעקומען צום ריזשינער און ער האט געזאגט איך בין א בעל עבירה, איך, ער האט זיך זייער דערשראקן, ער האט אים געוויזן דעם שפיגעלע, ער האט געמיינט אז ער גייט אים ווייזן דא, ער האט שוין, ער האט שוין זען אין דעם שפיגל אלע עבירות, ער האט אנגעהויבן צו זען דארטן אויף די, אויף די, ס'איז געווען די iPad פון יענע צייטן, ער ווייזט אין די שפיגלע, די ריזשינער האט געהאט אלעס הערליכע גאלדענע זאכן, ווייזט אים א גאלדענע שפיגעלע, קום אהער איך וועל דיר ווייזן, יענער האט אנגעהויבן צו זען וואס ער איז דורכגעגאנגען זיינע גאנצע צייט, און ער זאגט רבי, רבי, איך קען נישט, איך קען נישט מער, רבי, ער האט אנגעהויבן צו זען, דער רבי מסתמא זעט די אלע זאכן, זאגט דער ריזשינער, וואס דו מיינסט איך זע, ווייסט איך זע, איך זע דא א צדיק, איך זע דא א זון פון יעקב, איך זע דא עפעס וואס איז הייליג, און ווילאנג דער איד האט אנגעהויבן צו גיין, אה, איך קוק מיך אן אזוי נידריג, און במילא בין איך א נידריגער מענטש, הייב איך אן צו זען ווי הייליג דו ביסט, דו ביסט א בן יעקב, דו ביסט בני אברהם יצחק ויעקב, דו ביסט א, דו ביסט די יקרן של אביו, און האסט אנגעהויבן צו זען דיך דעמאלטס האסט דיך אליינס respect ן מער, וועסטו שוין נישט טון די אלע זאכן, און אזוי האט ער מחזיר בתשובה געוועזן דעמאלטס. און ס'פארציילט נאך אפילו מעשות אז אין ריזשינער גזע איז געווען איינער פון א טאטע וואס איז געקומען וויינען צום ריזשינער מיין קינד איז אוועקגעלאפן פון דרך און איך ווייס נישט וואס צו טון, האט ער אים אוועקגעלאפן פון דרך, גיי גיי נאך ווי ער וואוינט און גיי אהין און גיי קוק אים נאך און גיי זוך אים אויף און גיי אריין טרעף אים. איז ער געגאנגען און האט אים נאכגעזוכט און נאכגעטראפן, ער איז אנגעקומען האט ער אים געטראפן דארטן זיצן אליינס אין זיין צימער וויינענדיג זינגען דעם ניגון, די זעלבע ניגון וואס דער ריזשינער פלעגט זינגען, וואס קומט נאך פון יעקב וואס האט געזינגען צו זיין זון יוסף, און די תנועה האט ער געזינגען יענע, און האט אים צוריק געברענגט אהיים צו זיך, און האט אים צוריק געווארן צוריק געברענגט צו היים, און ער איז געווארן ממש צוריק געקומען צו אידישקייט אין דעם. וועלכע ניגון איז געווען? טייראראראראיאמאמאמאמ. שטעל דיך פאר ביסט ביי אשת פוטיפר, ביסט אזוי ווייט פון דיין היים אלעס, און פלוצלינג זעסטו אין שפיגל דיין פנים, דו הערסט אין דיין background די רבי דיי דיי טריאמאמאמא טריאי דיי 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 איי דיי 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 טריא דיי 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 ריאמאמאמא טריאי דיי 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 אמאמאמא. ווען ער הערט דאס איז נישטא קיין ווי וואס ווי ווען וימאן no! ארויסגעלאפן די couch שלעפט זיך און וינוסר החוצה און ער הערט ווייטער ער וואקט ווייטער דיי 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 nothing he doesn't care about anything ער דערמאנט זיך פון זיין טאטן דיי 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 דיי. שכוח, א גוטן נאכט.